جمهوری اسلامی ایران در ماه‌های اخیر مجدداً هدف تجاوز نظامی آشکار ایالات متحده آمریکا قرار گرفت. پس از حملات ژوئن 2025 جهان بار دیگر در ماه‌های فوریه تا آوریل 2026 شاهد تکرار تجاوزات نظامی علیه ایران بود. اقداماتی که نه تنها امنیت ملت ما بلکه اعتبار کل نظام حقوق بین الملل را هدف قرار داد. در 28 فوریه 2026 ملت ایران یکی از تلخ‌ترین و دردناکترین روزهای تاریخ خود را تجربه کرد. در آن روز رهبر معظم انقلاب اسلامی به عنوان عالی‌ترین مقام سیاسی و مذهبی جمهوری اسلامی ایران در حالی که در دفتر کار خود حضور داشتند به شهادت رسیدند. همزمان مدرسه‌ای در شهر میناب هدف حمله قرار گرفت و 168 دانش آموز، کارکنان مدرسه و اعضای خانواده آنان در اقدامی جنایتکارانه قتل عام شدند. هنگامی که حمله به مراکز آموزشی، درمانی، زیرساخت‌های حیاتی، تأسیسات اقتصادی و حتی تأسیسات هسته‌ای صلح‌آمیز تحت نظارت آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بدون پاسخ مؤثر جامعه بین‌المللی باقی بماند، هیچ کشوری نمی‌تواند اطمینان داشته باشد که فردا خود قربانی چنین رفتاری نخواهد شد. از همه نگران کننده‌تر آنکه این تجاوزات در شرایطی صورت گرفت که جمهوری اسلامی ایران مسیر دیپلماسی و گفتگو را برگزیده بود و مذاکرات برای حل و فصل اختلافات در جریان بود. پاسخ به دیپلماسی نه از مسیر مذاکره بلکه با حمله نظامی داده شد. چنین رفتاری اعتماد به دیپلماسی را تضعیف می‌کند، اعتبار سازوکارهای مسالمت‌آمیز حل اختلافات را زیر سوال می‌برد و پیام خطرناکی برای آینده روابط بین‌الملل به همراه دارد. خانم‌ها و آقایان، آنچه جمهوری اسلامی ایران با آن مواجه شد صرفاً یک تهدید علیه امنیت ملی کشور نبود، بلکه چالشی علیه اصول بنیادینی بود که نظم حقوقی بین‌المللی بر پایه آنها استوار است. از این رو دفاع از این اصول صرفاً دفاع از جمهوری اسلامی ایران نیست، بلکه دفاع از امنیت جمعی، ثبات منطقه‌ای و اعتبار حقوق بین‌الملل است. اگر اصل منع توسل به زور تضعیف شود و تجاوز نظامی به ابزاری عادی در روابط بین‌الملل تبدیل گردد، هیچ کشوری صرف نظر از اندازه، قدرت یا موقعیت جغرافی خود از پیامدهای آن در امان نخواهد. صلح را باید ساخت، حفظ کرد تا پایدار کرد. عالی جنابان، با وجود آنکه تنها چند هفته از امضای تفاهمنامه اسلام آباد برای پایان جنگ می‌گذرد، ایالات متحده آمریکا بار دیگر نشان داد که به تعهدات خود پایبند نیست. نقض آشکار مفاد این تفاهمنامه، حمله به زیرساخت‌های حمل و نقل، تأسیسات آب آشامیدنی، قایق‌های ماهیگیری، شناورهای تجاری محلی، مراکز هواشناسی و دیگر زیرساخت‌های غیرنظامی مصادیق آشکار نقض حقوق بین‌الملل و حقوق بشردوستانه بین‌المللی و نمونه‌ای روشن از استمرار سیاست توسل به زور و بی‌اعتنایی به تعهدات بین‌المللی است. همزمان مداخله مستقیم آمریکا در روند اجرای ترتیبات امنیتی و دریایی در تنگه هرمز و اعمال مجدد محاصره دریایی بار دیگر امنیت یکی از مهمترین آبراه‌های راهبردی جهان را با مخاطره مواجه ساخت و موجب اخلال در جریان عادی کشتیرانی تجاری بین‌المللی شد. وزرای محترم امور خارجه، جمهوری اسلامی ایران ادامه تجاوزات رژیم صهیونیستی علیه لبنان، نقض مکرر حاکمیت و تمامیت ارضی این کشور و نیز نقض آشکار تعهدات ناشی از تفاهمنامه اسلام آباد از سوی ایالات متحده و رژیم اسرائیل را به شدت محکوم می‌کند. تداوم این اقدامات امنیت و ثبات منطقه غرب آسیا را با مخاطرات جدی روبرو ساخته است. همزمان استمرار فاجعه انسانی در غزه، ادامه اشغال، کشتار غیرنظامیان، تخریب گسترده زیرساخت‌های حیاتی و محرومسازی مردم فلسطین از ابتدایی‌ترین حقوق انسانی همچنان یکی از عمیق‌ترین بحران‌های وجدان بشری و مهمترین تهدیدهای صلح و امنیت منطقه‌ای و بین‌المللی است. مسئولیت عاملان این جنایات از پاسخگویی نه تنها به تشدید خشونت‌ها انجامیده، بلکه اعتبار نظام حقوق بین‌الملل و سازوکارهای چند جانبه را نیز با چالشی جدی مواجه ساخته است. جمهوری اسلامی ایران بار دیگر بر ضرورت توقف فوری تمامی اقدامات نظامی علیه غیرنظامیان، رفع کامل محاصره، تضمین دسترسی بدون مانع کمک‌های بشردوستانه، مخالفت قاطع با هر گونه کوچ اجباری مردم فلسطین و حمایت از حق تعیین سرنوشت ملت فلسطین تأکید می‌کند. تحقق صلحی پایدار در منطقه بدون پایان اشغالگری و احقاق حقوق مشروع ملت فلسطین امکان پذیر نخواهد بود. ایران با برخورداری از موقعیت ژئوپلیتیکی منحصر به فرد، حلقه مهم اتصال
حلقه‌ای مهم در اتصال آسیای مرکزی، آسیای جنوبی، غرب آسیا و آبهای آزاد به شمار می‌رود و آمادگی دارد ظرفیت‌های گسترده خود را در حوزه کریدورهای حمل و نقل، امنیت انرژی، تجارت منطقه‌ای و همکاری‌های اقتصادی در اختیار کشورهای عضو سازمان همکاری شانگهای قرار دهد. آینده این سازمان باید بر پایه رویکردی جامع و چند بعدی شکل گیرد. رویکردی که در آن امنیت، توسعه اقتصادی، انرژی، اتصال منطقه‌ای، فناوری و همکاری‌های انسانی در کنار یکدیگر مورد توجه قرار گیرد. Paris Hutapea mengaku mantan kliennya ex-Jampitsus Febri Ardiansyah sangat sedih setelah ia mundur sebagai kuasa hukumnya. Hotman menegaskan tidak mengetahui keberadaan Febri saat ini. Resmi mundur sebagai kuasa hukum ex-Jampitsus Febri Ardiansyah, Hotman Paris pergi ke Singapura Jumat pagi untuk menjalani pengobatan. Dalam kesempatan ini, Hotman juga menyampaikan Febri sulit mencari pengganti Hotman sebagai pengacaranya. Hotman juga menegaskan tidak mengetahui keberadaan mantan kliennya Febri Ardiansyah yang hingga kini belum ditahan usai dijadikan tersangka kasus korupsi. Pak Febri sangat sedih karena sudah resmi saya umumkan dan mereka langsung sortir semua pengacara untuk gantikan saya, dan berulang-ulang dia mengatakan, berulang-ulang dengan nada sedih, tidak ada figur yang sama dengan Hotman, dia bilang. Tidak ada figur yang sama kelasnya dengan Hotman. Karena dia katanya sudah puluhan tahun mengamati, dan saya dianggap sebagai pemecah ombak di persidangan yang bisa membuat persidangan tetap suasana sejuk, tapi dalil-dalilnya bisa mematikan dalil lawan. Jadi, ya, itu aja keluhan dia. Jadi sampai sekarang belum menemukan, dan selalu dia figur yang saya amati puluhan tahun. Ya, pengacara Hotman Paris Hutapea resmi mengundurkan diri sebagai kuasa hukum tersangka dugaan korupsi dan TPPU di PT Asabri Febri Ardiansyah. Keputusan ini diambil agar Hotman dapat fokus memulihkan kesehatannya. Pengacara Hotman Paris Hutapea resmi mengundurkan diri sebagai kuasa hukum tersangka dugaan korupsi dan TPPU di PT Asabri Febri Ardiansyah. Keputusan ini diambil agar Hotman dapat fokus memulihkan kesehatan pasca operasi saraf terjepit yang dinilainya kian memburuk. Hotman menjelaskan pemulihan kesehatannya terganggu karena memaksakan diri kembali bekerja sebelum masa istirahat 2 minggu pasca operasi bius total di Singapura pada 9 Juli 2026. Rasa sakit yang merambat dari pinggang hingga kaki membuatnya khawatir berisiko lumpuh jika terus menangani perkara berat. Hotman mengklaim harus mengonsumsi pereda nyeri sebelum terbang untuk pemeriksaan lanjutan. Di awal Juli saya sudah bolak-balik ke Medistra, termasuk Ibu Dokter Teni yang ngerawat. Terus saya akhirnya operasi saraf kejepit di rumah sakit di Singapura, di Novena. Di sana udah operasi tanggal 9. Persis kasus teman kita itu lagi rame. Terus menurut dokter di sana 2 minggu nggak boleh kerja. Anda tahu kan saya kerja 2 minggu ini, yang Anda tahu lah kasusnya kan. Ya akhirnya makin parah, aku sangat khawatir, katanya kalau takut jadi lumpuh. Jadi dokter sana sudah marah-marah, kenapa kerja gitu loh, ya. Jadi atas dasar pertimbangan itulah saya sudah dari 2 hari lalu sudah kasih tahu ke klien saya, sekarang jadi mantan, Febri Jampitsus, saya mengundurkan diri, Terkait kelanjutan kasus, Hotman memastikan proses hukum Febri tetap berjalan meski ia mundur sebagai kuasa hukum mantan Jampitsus Kejagung. Hotman juga membantah keras rumor di media sosial yang mengaitkan pengunduran dirinya dengan isu pajak atau kepemilikan puluhan cabang bisnis. Pengacara Hotman Paris Hutapea mengaku siap dipanggil polisi sebagai terlapor kasus dugaan penghinaan terhadap profesi wartawan. Meski tengah memiliki masalah kesehatan, ia menegaskan tidak akan menghindari proses hukum. Merasa aduan-aduan seperti itu gimana ngerespon itu? Don't worry lah.
don't worry. Ya, don't worry. Seandainya Abang diminta Itu kan dari orang ke orang. Kan gua terangin dia panjang lebar, dia terus ngotot, akhirnya harusnya jawabannya, lu ngerti nggak sih? Gua bilang sama saja dengan otak, lu punya otak sih kok nggak ngerti itu loh. Dan itu ke oknum lu, bukan ke organisasi. Jadi itu delik aduan, bukan delik pers gitu loh. Tapi seandainya Abang diminta untuk klarifikasi, Ya pasti datang lah kalau dipanggil. Aduh, gua kan cukup itu aja, Bu, ya. Jadi nggak ada apa-apa. Itu nggak masalah. Kalau gua bilang, lu ngerti nggak sih? Itu artinya lu itu siapa? Ya kau kan? Kau itu siapa? Perorangan. Gua kan nggak pernah menyinggung lembaga pers. Dan juga itu bukan ke press conference, itu kan. Tadi resmi dilantik sebagai Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus menggantikan Febri Adriansyah. Ia menyatakan akan mengevaluasi seluruh perkara, khususnya yang menjadi perhatian masyarakat. Dengan arahan Bapak Jaksa Agung tadi dalam kegiatan pelantikan, ada dua hal yang saya garis bawahi adalah lakukan konsolidasi baik ke dalam maupun keluar, dan melakukan evaluasi terkait dengan seluruh penanganan perkara, termasuk perkara-perkara yang menarik perhatian masyarakat dan perkara yang dinilai cukup besar, dan itu akan menjadi prioritas saya dalam rangka untuk menuntaskan, termasuk juga percepatan. Hal yang paling harus kami jaga. Ex-Jampitsus Febri Adriansyah hari ini bakal diperiksa Kejaksaan Agung sebagai saksi kasus dugaan tindak pidana pencucian uang terkait barang bukti uang dan 74 kg emas. Kejagung mengancam upaya paksa jika Febri kembali mangkir. Jaksa Agung Muda Bidang Pengawasan Rudi Margono menyatakan penanganan perkara Febri Adriansyah terus berlanjut. Febri dipanggil kembali hari ini untuk diperiksa sebagai saksi usai tidak hadir pada pemanggilan pertama kemarin. Rudi menegaskan status saksi Febri terkait diterbitkannya sprindik baru oleh Kejagung atas perkara ini. Terkait dengan penanganan perkara Jampitsus terus berlanjut. Pada tanggal 20 kemarin kita menerbitkan sprindik nomor 3 terkait dengan dugaan tindak pidana TPPU. Dan seharusnya pada tanggal hari Rabu kemarin ex-Jampitsus harusnya diperiksa sebagai saksi. Nah, di titik ini nanti mohon jangan ada bias disampaikan kok menjadi saksi. Karena ada sprindik baru untuk kebutuhan pemeriksaan, sehingga kita pastikan sesuai dengan putusan MK 21/2014 harus diperiksa lebih dulu. Pada hari ini yang bersangkutan kita panggil kembali. Yang pertama tidak hadir, yang kedua hari ini,